ХӀинца шу муха деха, шу хене муха довлу шу? ВаллахӀи, АллахӀ тесна ца дуьту тхан хьал. Собар де ас, хӀинца гойту хьуна кху хӀун юуш ду. ВаллахӀи, хӀара помидораш гуш ю хьо? ХӀорш мусар де дӀакхиссинчул лехьийна ю хьо. Юкъара хержа а хержина, хьайена йиллина ю ас хӀорш. Цул тӀаьхьа кху юкъара мегаш шега тхайна хьа а йоккхий ю оха. Шу могушаллин зе дийр дуй те аша йиъча, гӀо хир ма ду шу? ВаллахӀи, оха хӀун юур ю кхин? Тхан яа ма яц иштта мусар де ца лахьийча. Бепиг доцуш мацалла бала ца белла вай дай. Мацалла белла-кх вай дай пайхамаршна. Сибрех дӀа а бахана мацалла, бепиг доцуш, къа дууш, кхиаг юуш, буц юуш, хӀей. Делах эхь хета деза тахана хьо бепиг дара аьлла, кура ма валахь, АллахӀ Дала шен лаахь юха мацалла лур ма ю вай. Ас бепиге пусар де, ас кхалларе пусар де, мичка чу охьакхуьйсу хӀорра кхалларш, кхиаг, картолаш, жимма гӀо хилла, ма кхийса иштта, ма хила оьццула исраф деш, валлахӀи, АллахӀ Дела оьгӀазвур ма вай.